Awal lah. Apo ko caliak, eh? Palo model macang, eh. Oh, lah gaek, no lah gaek lah. Apo kau? Apo kau caliak? Nan baduo ko siapo lai, Kak? Tu nan agu den, tu den caliak balakang. Lai nak mamaliharo tuyul Datuak Omar, eh? Ndak pernah nampak wajah di den, dah. Ko mirip macang lah kapalo. Kalau nak malaikat tu, biak. Nan cabuik angok lah. Astagfirullah. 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 Astagfirullah.